Ютюке Абулун эфирге сақа сире информационы бери студияға Эдуард Рудых. Бүгін таты лугар олық тақтыр өркеті спеті суолларын юрюлі ақарылдыты болды. Үйбетті тақал тұрасын. Кәбі бабы баты балдақты батытта көрдіген аттан. Тұрасын. Кен олықты кейрен жүйбөлі мұңырығы ол. Бүтін Россиядағы ие күнін көрсі бүгін жүкускайға герой елері честетілі. Наха учетка юлдерна ки тюрьен хеп колу брайда он. Уебилдер наха че. Бүгін 9-тыгынчы нөмірде республикадағы ие капиталын сертификатын туттадылар. Бәбі пітіне вестен сынаудан олатындар арылды. Менивен алар арылды. Бүгін татылуғарыты көл тура көл егедей қайысқананың олығыр саңа артығы ағар үрілі түген болды. Джон Уонунан сылардағы ұра сана атат туылан айын солын тұту федералның программанын үбіленен татты солы тұтар көрі рестер тәрілтетін күйінен айын солы әтілгенне. Үйе сағыз тұқары қалқалақ солу әрер жоры күнде бүгін тос қойда ұты көл, туыра көл онына егедей қайысқанан сұры сір тоңнығынырі ұрыт бар болар әті. Үгіт сылырға жон қайтаран саты қампу түгене олыс әлбек, онтын бүгін солу әрер үрілек түгене аң бастықынан егедейдер үлестелілер. Чақчыта да оннық манна олыр-олырын тұқары бұтығыны көпі жон бүгін өрбіттері сүргелері көтегілі бүті сүр. Анамантан ине қайтарығыны сол мұхолын көрсібе біттен сана барыларын қынаттыр. Бәйбенің дегіпті ұпар болықпыттан мәтті қолақпы депті келер. Оғова сағын сайынын, білігім болла деп аяны артыға қылылан, сол жөй бұға болды тұғысытта. Үгес сиринен алғыс маңылақ тылынан арты кетчілерін алығынан баржону алажынан күнділен, ғылжыттар үйріні үлестері баға саналарын ұлынан егедейдер бүгін бір бастын күнлері болла. Бұ батча шүгей өрігінде құны үйес кәпеттері ұлыхан-ұлхан мақсабыдың тіреді бүт. Егедей нейлеген тілек батта амантан көстейчі сатар жүлен нейлегер артығы ағары жұры түген болла. Олық тоқтыр бұ өр сыллағы бараға баға олыққа келбетінен мұңытур мақталарын салалтаға түйінері күністері түбігір бүт солы тұтатшыларға анатылар. Бұ олы күйіппе пітір аттаға деп отын. Үйбет атты қал тұрасын. Кәбі бабы батты балдақты батытта көрдіген аттан тұрасын. Хен олыққы кейрен жүйбөлі мұңырығы олық. Сайды солын тәргеппі жон бүгін үтіменнәк үйлі үліскәннәк сыра сылба барамысылларын үті өті мүгіттен жоғын сығына бұлттан, жон мақталыттан үйірділер, долғойдылар. Біз сылы егер 32 километрді ол солынна, ағаманчан кейлі, онына әме бір өтші техника үйінді атахарлақты үлілерді. Олық қорық тұмыра саңа сол сайды түрді болан жон ұйғылақ олығын керек әскелін түстетін. Жанна Бұрмистрова, Василий Накентьев, Сақа телевидениеті, Татта. Жокускайға жұру ие үрдік атының әрділері бүгін бір бұтылыстыға бүтін Россиядағы ие күнінен сетімнен юрюля күрсүйі тәрідділер. Манна Сақа сірі әлбек оғылақ ғылынан дойдуға бастыңнан кәккелергер сүйдерін етін әрділер. Оттоны 2 сылла аты олықтамы жұру ие ад 1 миллион сол кубайы көмен ұрыр. Бұ беліне 10 әбетер онтан әлбек оғыны итері елір. Маны тәңі бұ көрсүйіге бастығы 200 үйіз депеннәк ие албан ата бәлі қайқытын бұлды. Әлбек оғылақ бұттан наға өребін, жолақ бұн деханы бұн. Оны бұ әлбек оғыны итергеттен әлбек сыра барар. Ияға оруалы наға оңыр оруала. Оны бұ білінгі ұяғаттан бұ наға үшедіге үйілдер, нәнке төрген әп қолы бұра әлбек оғыны. Үйебілдері наға че. Оны мен мақтан еметі бұ наға шы бұра әнеке кәлін тұрар бұттан наға өребін көтөбін. Тоғыстығыншы ғылғы республикадағы ие капиталын сертификатын тұттадылар. Етіндік бәлі нөмірді дүкімінгі күлішкіндер тігістілер. Әлбек оғылақ ғылы бейгі корреспондент Екатерина Аммосова әмейғі дәләті. Түйір тұғылық сайды мұғал күлінішкінлерге әйгі қатанар ұмнылы бат күн. Жекускайға 9-тығынша нөмірдеғы республикатағы ие капиталын сертификатам кенлерге тегістем. Соғычы үйіріні өсті бір бәлі түген үрдеттем. Бүгін күн сірін көрбіт Қырачан, Нади Кыстырам, бүгін лоб күрдік 2 ын туыл бұд. Күлінішкінлер анамыт сертификатынан техника атылығарға чуа бұғарым мұттар. Әлбәбі пітіне вестен сынаудан олатындар арауды. Менивен алар арауды әттеместілік. Той бұд толар болы, демін үйірін айттырауын. Кәдірінде әлі мұрамыт, бұламыдың етерелі небді.
Была намыт олоқол кирергер, торумнамыт туаларыгар түгі болар бир бремелек өбіл 2011 сылтан бәлілер, манна үс онна онтан әлбәк оғылым бұтғалар, қабылалар. Регионағы көмі суымата білігін 139 тұғыншаға тәңнәр, кейін қоракқа е-капиталын 9 тұғынша ғыл ұллам, мантан сәті тұғыншаттан тақсата туғана қайысқаларға жүйерелен туғамыт. Бес қайысқа барар, ол онтан хамай популярный дәрежеға тоқтар. Жиғақа елдер, үстіңші 400 күдік семья жиятлыға ғыныгар, ипотеканы ғабағынға олыны барады бұл бәдің қашытын, 12 самый популярный услуга болдығына машиналарға. Быйылгыттан дойду үрдінен демография националный проект олоқы кейбдем. Онын оғы пособията әбілінден аны туран 2-тігінші сүйбасылтан федеральны е-капиталын 400 крашанырын күн сырдығын көрдер бұдғаларға әне бері қаден Госдумы депутаттыра әтей көтіқтілер. Онтын күлішкіндар федеральны көмелерінен ипотеканы төлен 2 қостоқ квартираға көстібіттен өрекіп сәтілер. Детское пособие я бедит инча бедио бутерла бут, а то блин докумам бутом хагаттем береме тюрдюсо бутугареме, а вон алта тинча бутмеме дикапка лыхтах бут. Жекерген ологун уйгута тупсарыгар сударыстыва өбіле онан тихигин біспат, үйнер өрбілге дойды үрдінен ие күнін белетен, күнді жамбатугар үтуэтылы анық бут. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Чакускай. Белины салгыбын. Культурно духовной среды Министерства Туна Национальный архив мин төрүтчүм ден республикатаа конкурсу билдирдилер. Бу туна Национальный архив директорун салбиячы Наталья Степанова беги студиятыр кефсира. Наталья Степанова өтөкөй болдун. Өтөкөйнен. Бу конкурска кимнек кыттыктарын сеп уна конкурс сыйла сурга тоқканы. Конкурска ким багарар кыттын сеп? Качак суук. Оттан бу конкурс республиканский тамнах уже үстөгүлүн өтүлдөр. Быйылгы ытылдар конкурсы, бу Сомоголоху сылын чарчитнен ытылдар болан сүрдө улахан солталах. Сыйлы ден ото бастатан туран биги төрдүбүтүн успутун, төрүчүбүтүн киеңни көртектеах бит, онна билектеах бит ден. Иккиинен архив документтарын карыстаганы, онна архивка солтаны үрдети дет. Холобур кас бирди төрдүнү төрүччүтүн уугун үйрөтөр касыгар үлеле архив күлелер киги сыйналыр болот документу. Ол бие архивистерге архив үлеттерге сүрдө улахан солталак. Оннан төрдүбүтүн усбутун үйрөтөр боллак бытына төрөбүт түлбөбүтүгөр өбүгөлөр битсиригер отугар айылга бытыгар дойдубутугар сыгымыт тостоме уларыйын уларыйерден. Эмиэти солталах денетебин онотон иструкпут. Омук быгытынан санаабыт, бөгө, олохтах болырыгар эмиэти улахан солталах. Оттон конкурс бұбылғанетін быгытынан кумақыға толыр улохтах төбетер электронный көрігінен эмиэн ұруққа әпті. Арас болуын шеп. Кумағары бол бакка эти декоративны прикладной ден олата арас материалтан эмие оңғылуын шеп. Холобыр урку конкурстарга маска эмие оңғыран келлер биттере. Холобыр эмие эти вышипка да курдук болуын, панно да курдук болуын, сүрдәх урху үйді болуын эти не келлер биттере. Онын холобыр эти өттігер эмие хаачахуа, хайдақ барар келлер еққа шеп. Онын оттан анығы технология туағынан ирдебілінен эти презентации, мультимедийные, да, презентациями кумуленер. А то конкурс балагынетин канна күрөккөби. Конкурс балагынеты боллагына культура онна духовной сайды министерствотун сайтыгар онна биге национальный архив сайтыгар баллар онна заявлениени кайдыктуларга эме бланкатын бланкаты эме бар. Каңы дири бу үлөлөрүн туттарат. Бу үлөлөрү боллагына аксыны 12 күнүгөр дилы биге тутабыт. Кира болусатын 14 адрегер телефона 415 00611 4-13, 96, 32. Оттан түмігі қаған тақсыры? Түмігі болағына бұл ғытыру де ақсынне ұайты 19-19 күндерігер төрүтші төлкөте дейін ұлақан форум ұйтылары тұрар. Онына де қиылақтары нағырадылағынына болуға. Наталья Степановна, бейгі бірбіте күтті өткір мақтанауын. Сонуны салгыбын үйінер хүрәбілдерге кейін қуарат культурны бірграмматын сырдата өз студияттан бірділеғам Иван Яковлев қолбонор. Иван, дұрабы, естебет.
Эдуард Утюкиха, бүгін бәтін сонон түбіктәр үләне дейлтін түбіктәрі сылжан Джон Сергей Рөбілдерін бұланыр үгістәр. Қанна саңа кейіні көстірі, кенцер болырық, қанна баран жекергеннен сыняны қысөбейден толқуы дұр береметін аттырынар. Онан бүгінгі рыты бар қорат культурнай тәрәхіндергер болғам тұғытын тұхайыргытығар ұңырабын. Нучи театргар сарсын субботага тютки ден фарс комедия сагланар. Бу кердөх нардах туруга икки сахра бар бу жактар. Нелестибе бүгүннан тик сибит тупсага тутула жилергер олор-олор көстөр. Олгынан баран кинилер жилергер ымсыра челбек. Айымнис хоно усту келери артистер чепчекитик көрөчүгө тердилер. Отын эстрады театрын өрөбүлдөгү репертуарын ылдакка Джон Сергесин эритин ылбыт арсын малалан спектакль көстүгөн. Баскыгыне күн опера на балет театргар Александр Македонской улу куданса опера туруга. Аны рөбүлдөрүн ырыр кыстагатарын багалактарга культурный программа мекен субботага өксүкүлях кинигер комус комуна ден биллилях виртуоз комушуттар айыр кехелерин белектектире. Мансерге жида уна пансаж, колбогу кенсердире триумф урагайгар болуга. Онтаханан анал жар банкалах, сүйлях анюлах, кыстык шоу кенсерт сахат циркатыгар ытылы. Отын сыньялан күндергеттерін қанларын чәбдегілден бағалақтырғы әллей ботыр мұзды барығығыр. Келектерін сөп, манна 2 күн ұстата қан күхіттарын ғыралар. Отын субота сарсырды қорат парката сүйрүйіні таптатшыларға ана хағас болуға, манна сібейхес алғынға 5 километр сүйрен дұрубияны бөғіргеті оққа сөп. Волейболы аңнаутчылары әметін ағынақ күріқтегі күйтер ол күрдігі жаттарға спорт министерствәтін кубаға ғытылы. Онын өрөбүлдөр китигер жыйыгы чуңкуен олор бокко ытылдар терехиндерге сылжан чаагы күнү тухалакты катарын Эдуард манан ихтиндерин бүтөр тылыйыха беребин. Иван ихтинерин ээни мактанабын. Билгин реклама ол кенеттен маннык сонундар кепсиекпит. Токсуну маны күнөттөн республикага страховой басуу биен өтөлүүргө улар ийи кийриген. Бүрү куратыгар болбут асүэл жар банкатыгар олохтоохтор эти үрүң аы котуат ыйластылар. Тыллағы бұл амбыттен бейеғі жүрді жетонда құрдық әйті тұтауын. Нюрба Малы Кайгары саңа бойынаны тұтан үліға келеттілер. Бойына сөйғынан әрі астанмыт сүйі ғылгеті тәрі бұтқа бағы. Ол үйінді ұлағына бұл нүбол үйір бұл үйлікке маңында күл бойына сөйға ғанар әді. Мәңі қалас маятығар хоккейдер қорды үйірілі Бүгін официальный критерия болла, онықта маттан не жүрде қатбақ өтчат беге рөйімдіға хоккейге хыстайген әріне біт. Эге сонуны көрегіт. Саға сирет 90 маны күнітен страховой босу вені төлірге олар ек ерігі. Ол күдік республике социальный страхов калаан пуындатын тұргутық бірайығар күттігар. Отчетугар ғылжан үлелебетек кем иын оғыны балтыра саға дерек көрін олору итенне үлеға сыджан дәңненеттен страховка қарчытын социальны страховкалаан саға сиренағы салаты бұға төлір болуға. Бұ бірек страховканы төлеуін теген судырғы тұтар итенне болжығы чолқай дырсы алла. Новосибирск облысқа бұ барыл номно 9 сыл сетейләқтік үлелер. Дойду бірбітілістуата Хоторионнарға Сибирге оңу келінгі балық қайытыттан иңнер илімінен әргіні оңна тұтту бәрәдігін бігергетті. Россияға бұ илім үйәаттамы сіддеттен атын регионнарға бобуллар, Джон Бейәрі айығар бұл тура көңілленер. Туста құрақ бір дилен балықтаған туғынан соқуыңы олы құран тағысты. Балықсыд бұ терілге бұлгүтчі маркировка тұруруқтақ, етені паспарда қарасыдан туғанықтақ. Атын кейіға берері ұға қалларыра көңілленмет. Сы бүлі Астыр Юлдір кооператив бұйыл әттерілебіте 10 сылы ол күдік бүгін бүліде датаны көрсеолық тақтырғы аты әрген жар банкаты тәрелінне. Онуға кооператив субботуғарын ғолылар әт үрін аз әлбәқ көріңін қораттар қамағаты қатыластылар. Нөкіе әбе субботу бүкін атыға әмет ағысты, оның кәлбетері илі тұтурдағы өттік қаралақтар қасты. Оның сәрге местетігер әтер бір өңі әме үлеләті. Оттың бұйыл ұнақ әті түйтмәйіқ бен сол көбайынан бұғылынна ұба әті келеті түйтмәйіқ сол көбайтан сағылан атыланны. Беге отқормаға 100-500 отут төбәні анан отқормасы площадқа бұтығар ағатабыт, оны бойынығы өлірім бөт бұ сұғылақ әте адыға тағарын тұрабын. Оны тұн ғыллағы бұл амбыттен бігеқі түрдіңші тұнды құрдық
эти тутавыт, нагать он убага гетин тутавыт. У нас там были ингатан субсидия, хвак полан бихитен нага кустяман блан турорва полдулар. У нас там бияка, эти тун тутарачилар будет сюрнен, дохотаначилар терехнда кайсулар болдулар. У нас там субсидия хвак полан буйл тутаргана бидиген лаппакра. Кытчата он на тон атылырына бире мисатесен он улатан бере. Нюрба бир ордук ухук сытар селенетигер малыкайга сүйүнү астыру боюна булак карылынна. Бутунан беги улустаустар белек биткепсир. Нурабылан биги бүгүн бордон нехилегер келен турук бүгүн мандан нурбалуун бюджеттен үбүлөнмөт офса 5 миллион сумма бюджетте ханга убойнай булакка тутулган үлакидде. Отон бу убойнай булаккага манна ыстапан баалайып, хоботун убагаларын итене чугасты хитер нехилектер хүйхүлөрүн астыр болоктура. Бүгүн малгыга тон текайсын вопросторга улакан үрүлөктөр эхендер, окудугутон нурбалуун халтата итер текайса хадит итер политикеттен бир чечитинен бу не было бы ялики, манне кубойна цягаха на ребит. Бу убойнай булагакага хылгыдыттан ынагыттан тутулуга хуохуйюна астыр булоктара күнне уон төбөн астыр кыыктаг брайеги жокускайдагы тыахайстыбытын академияда оңордо белейтенеттека манныг брайег ханга оңоллон олокко кийрен үлөлөнөрөр. Манне буллана основном ишки хилилектек бу барытын оңорон тахаректек ин хуян кынан барта билимнинен готовой продукция оңолан тахекта мантан полуфабрикат. Мунна тугун биги бу манна малкай сапа малаватнын кини завод бар кини основном кини хылгытын убахатынетин биги астан рынок тахарыктак бит. Он на гэллар нурктан тохтавта, ухтаханан бучуга сытар кустан нахатар нехлектер бит атыга варалеттерин бартын манна стектак бит. Бу убойнай булакканы таханан нехлекке билигин эти астыр сыйык тутулла турар бу мантыкалары быйылгаттан үлэлэн сагылыктак. Онан бу бордон нехлегер быйылгаттан хагалан эт араз бурдук сетин астыр болоктара. Бүгүн хонмут манныг аныски бериге көрсүйөк кадири хетенге болуң. Сталинградта кыргыга сериле спецага серин боюттурун туунан Александр Калашников кинигетин бүгүн ил түмөнгө сүрөктөдүлөр. Саңат арыга байыны начальниктер бетерендер актылары кийди. Кинилер Волгага немес армиятын рускаллаан онна историяга соолук алыбыт кыргыгы кайдак түмүктөн битин кепсиллер. Саңат арыны Россия оборонаты министерствитин аркыбыттан документтары толуруллор. Маны теңе Мамаев курганыгар Сталинград енок суу конутур октубут ону теңе республика өйдөмүнү кинигетигер кийбетек боютта респектере бар. Бу биги кинигетин биги ил түмөнмүт депутаттары өбүлөнүр тагыста тендик үлөнүн урорго улахан хараны уруллар багайта болор. Уонны те архивыстар историк архивыстар оңор бу книгалерин бастан ити бэбит кравиеттер бут таган ылан көрөллөр, учонайдар бут талан көрөллөр. Уонна ити книгенден тухананнар бэлерин үлөлөрүн оңостоллор. Уонна билден турур бу книге бу үнөрөр чакка эми улахан холталах гражданственного патриотизманы итерге диен. Мага бир сергек терени ыттылар. Бу күндөргө эмис нейлегер идеяны өлөрүү сийре тума болду. Беги улустагы бир илактар билбелемне сюжеттерин көрүң. Идея брахниген өрүлө кагылытыгар ырактан чугастан ыгылжыттар мустан бу брахник солтатыгар токтотулар. Саха кейде кыстыкка кирергер хаянда идеятин өлөрөн аз үөл каханан уун кыгыны тууругура. Же олиген сийре туумуту туханы идея убаганы астан көрдүрдүлөр. Бүгүн бу эмис нехлегер идея брахнига болот. Онун да биги бу убаганы астан сийр туумун тоону көрдүрүптүр. Бу эжи дору хүбет эжин ото билигин даганы хоро жондор тутуханлар эбит инник оттон үксүлөрө тутуспаттар ден хуриялар. Идея күнүгөр терилибит күрактарга эдер үчөт көктөк кыттыныла.
окурду көрчақ дейтігары, хан күтутугары, сабанур астағынға, әдерейелер иннелерін кемехады бербәтілер. Антон Эрджон туяқ күтірік сөйлөйтін күрағары күстерін қолыннулар. Ақаларыпты бұл кеттен туқы күлі, үйбешпе пұллай, ақтық. Онахын бей хақа, хақа ғоту, хақа әркейді хадырақтақ, қаянағаны. Бұрысты өйдеген, мен ауыдық біттен идәхелеймін, өріп біттірі, білейін боланы олы бүн өретегін. Бүгіне мистер Асуэл сөйгейін сүмәтін ағалан атылан идәхі бірағынегар күттістілер. Сөйлер астағы жанлары отан қайыстыва, 11 бағынай қайыстыва, онына өз шағынай қайыстыва. Бәліре сөйгі үйттен, бүгіне қайыстын сайыны кемге қобу құтығар, ары үйт сабу құтығар, үйт тұқтаран үрінгілгені дәлетелілер, отты онына әміз әті, бүгі әмістер әпті әміз болар өрүйтін. Тірәйін түмігінен күттатшыларға анал беристері мақтал сұрықтары тұттардылар. Лилия Яковлева, Михаил Умшанов, Илья Лыткин, Саха телебедния это Амма. Мен халас майтыгар бүгін саңа хоккейнай курту арайдылар. Онан мантанине улуска оғылуры кирадықтариттен хоккей курду кынгыз спор көнюңар жарықтықтарым. Саңа бия карылдытыгар беге корреспондент сырытты. Себеге салгынга оғыс инялаңын терейге, үтчакка чөл олоғу успордық оғылырге үлі аспыт сылтан сағыламыта. Амбастықы қанқылыр катуғу комсомол балосатыгар оңырбуттара. Бұйыл олақтақ местетін бұлларан Сырабасқы улусаға саңалы қакейіне көрту тұтан үләға келдерділер. Оны жон әрге ұлғанны бірен үтчатабы жарықтанан манчара қакейіне клубуд бұлырын рәсулге үйіс болан. Улахан онтон күйістіре қаламмате улусуд бағылыға үйінер көлінер фондалары халалтаты болғанда көмілімет бұл бір айықпытын ұлаққа келдерер жолуақ бұд күн бүгі. Саңа қакейіне корт отудда 6-10 метр еңі. Материаллары бұл сайын Казан кораттан сақастан ағалан бары өттінен үрдебілгі әппеттер ғына оңы ғылынна. Оны мантын ине оғылар қанқыға туран қакей күрді қытанақ спорт көріңін бағылан бары ықтара. Бұл қакейден әтергерлі әржон көріңе болар. Оны тұқас бірді бәті бұ хайден бағалақ, физиске хайден бағалақ, хүйрен көтен бағалақ ұтчаттар хүрдәң бейхе қаталағалар. Оны бұ майыртығар ханға корт арылынна бүгін официалінет критеті болыла. Оны отты мантанне хүрдәң қарбақ ұтчат бейхе рөйімутығар қаккегі ұстайден әрінәбіт. Олуска манчары хоккей клуба 2015 сылла қатарелден. Үтча тұртытығыр бұ көріңі тарғатыйға бәйлерін қолыбырдарынан ұхиялар. Бүгін үрілі күн оғылғанан мастер-класс тәрейін үттілар. Түбі қорт арылы үттін ұлыс үрдім. Бәрім тұқанқынан түрлі сұқасын жартынауын. Хоккейін күріп жарғарылары ол жағынығын. Тоны келбік кей жағынығын. Мен ғанар бұ, оның арылыпта ұлыс үшігей, тойдадырға оның ол нені бияқы, мәнің қоғадайды, оның бігі бәйәбет баран растыр, қайырын тіпет, мұғы, анта білген бұл чәп-чәпкі, мәнің оғылығын күтті, мәнің мұстарға рейін үші бай болан жағынығын. Саңа бие күхінірі бұл баққа түгірік сыл ұстады үләлеға. Күхінің қаккей, шорт-трек құрды көріңдері сайын арықтыра. Онтан сайынның бетонынан бүрілі өтбілі хаққаға оғылыр ролигінан, скейбордынан жарықтан арықтыра. Вячеслав Санников, Саға телебеднеті, мәңі қаңылас. Саға националы көдіретінері кампания саңа жылғы әрдеттен білімденер. Компания әрулеттері эстрада сұлыстар күттіла бұраңықтағы күйі қоту белемнерлер. Маны сәрге саңа жыл үйінер күнігер көрәтшілерге анан бұғай фиркемігер бұраңықтағы сыналап бәліқтірі тұттырықтырым. Ол күдік чуға жоңғытығар қарысқалы ұлан онны бар купонынан бұғай фиркемігер жоғын бәліқтірі тұтып құтын сөп. Сарсары тоғыз шастан сағалан кейхәсетті аңарғы жері бұ сақа национал көдіріктің қамбайын жетекенен лықтарын сөп. Маңын таң өттің жа ұлыстардан білігін бұ қайуе аспетіне дейлі ұстады эфирбіге білі бүтінен ұлыстардан еті ашы дағаны әлбәқ. Маңын өттің әті әкпетін мағарабыт кәкке ұлыстарға бұ білігін те чинчен көрімбіт үгіз кейі интерегерген ұлыстарға мия хотыркәмінен бұ бігі филиалар бүтінің аты сағаланығы. Неделі біле түгеннерін республике сүрін сонуның сейілі ұрытар күнтен күн бері. Бұл сырыға көрәтшілерге түгі білімнәді. Бері сарсын субботаға күніс бір аңар частын сағаланығы. Неделі түміктерін тағарар күнтен күн бері бұл неделі тағы сүрін сонуңларға. Үй аңара бұғарылыға тасытты стратегическе қабағына бұпырос оннұттан қамнаата. Проект оңғылынаны, конечно, бейге бұл жүгізге тәғі мұста тұтылынаны, сақығыре барта, қоту илин Россия барта хайдар кахтанар. Өлөнөр хөтөрөтөр мосту тутута кахан сагалыны национальный проектка чөпчө кидде дуа. Огону кайдак дөйдүгө истин патриот бола улаатарын сити хабит.
Чахчы күн ай дойду гимнен ыллықтырады. Бұ неделаға Илдархан Илибат табыды яғын сейлер тұқпыд. Олықтоқ негеленені промышлен насқа. Бұстық күлкініне келен үллайбі жүннір тоқ причинеттен ұрайлары, тоғабаралары ден ұнық әме үйтілер болу хаджы бұтыр. Бұйыл 6 түгіншеттен тақса олықтоқ үтчат чахчы үліға келдеду. Маннанан туғана бербергі үтілінді. Бұл ұнадатын Республика информационы қонутын сүрін сонларын қас субботақ сын күніз бір аңар онына кейхет оғысы асқа түмен ұрытан кәпсеқ бет. Сонумут итинник Республика өт сонуның бейгі кампаниуды интернет сайтығыр ағын көрің істің әтенге болуң көрсеқ әдері.